Ndoa ya kisiasa na muthia yonyanya hapo siasa atatika gavana Kawira na munini wawe Mutumwa Ntwethinke no nkaitite na mbere kumata ntere isu isheli ikioneka kwela na mibu ya kisiasa kianine na kumatia mantu kinyankuluki kiumeki Kawira nerite Mutumwa kinyoti siasa mwati ndi mukuru wawe murega baicho ura wakamata ngiti ya kilo mwanja akina nawe Mutumwa akiwa nyuma yawe kwethira kithamu obisine yawe kwina mantu yetumi ya mwa maratasi yawe yethirite yatikuoneka kuma kiri obisi nyuma yayo kwethira ikiunwa Phineas Imana ena rono rukire ya siasa. Momero aruatire nkombo itithawa kwi tariki 26 mweri ni yuenana mwaka ni 2023 iri ntuku ya Jumamosi munini wa gavana ndeni akaunti ya Meru nwe Mutuma Mutano Ntwethingia araikwa nende akomboa na atiomba kwithira aikira ringi relationship yakwa na gavana kambue kwaria uma tutere akwaria bo bamutindikira na kuma werone na utariria mantu yonthe pura yakari woni ni ndaerwe kanyaga kwithira ndina secretariat yakwa kana antu bara mbatire kuritaniria na bongoge ofisi ya deputy governor na kinyama mangavana noe na kanya kawe ka kwithira na ritingwe bawe bara mbatire kuritaniria na bongoge ofisi yawe. Ofisi ya deputy governor ere independent no ntone kando na ofisi ya governor kambue neete ni ukumeri na njirete agirite. Ofisi ya deputy governor ni ukumeri na njirete agirite. Nyuma yau rwero kabati rwethira rukioneka kienine kia siasa tugera imporo na kaduri mbuto bera ibo ende Meru ironeka kekugokana akari barutere rwanyambene bakiwane bakunyelwa ukundukira mutongeria wo oranwethirite munini wa gavana thirikarine irahiko kaiteneka kaunti ya Meru anjiri otesa Mutuma kana kara nyambene ricie nako makosa na deputy gavana itware amuriongi ibaritaneria ngwe na munya buboya itware deputy gavana wetwa Ntonzio kirito amwete amwanya ministry of finance aka tosho finance Ntwethingia ate aikinyaka weka nini tokuwa antobanyambene nabo kinyabo niba support our son no ntototeko mimbi indwereko ekorua ndainkwenda Kawira pia arenga banomero amenye munya nare amiri na nare kiongozi Kiraito pia nare na meri mzuri na nare kiongozi na bonthe basavite tamu imwe baita nene warite ngwende ni obichi ya gavana nchamba mithi ethira kioneka kumeneria seneta Kathuri Murungi urako kaita ka miaka kathomba bethirite pakirita na iria ngwe kwa kwe muno tite Kathuri Murungi atiumba na mantu ja county na renda igiro interest chawe cha county government nda kompe ngo ira toitete miaka 10. That's why I made the decision ati oni ntuba ku support Mheshimiwa Kathuri Murungi. Muthuji wa mantu ya siasa kaunti ya Meru Oscar Mutugi na JR Marete bethira bakiwa thina yonthe yumanitie na gavana nonto kinya umbere na aremi kuritaniria ngwene MCAs na nende munini wo kikinyawe nonete atiumba kuritaniria ngwenwe keza kwithirwa kurituika o muntu ariza na atikumba kuritaniria na wengugi then tutumba kuga antu bara bangi bo bena thina thina itubati kuthora tukimenya ni ari eguru iri na kenda thina itia Meru cionthe ciithirwa cikithira lazima kwithirwa kwina ugaruruku au iguru kanyuma uri kuretherwo kwina mikuchanio ya governor na MCA common denominator yetherwo MP yo governor already ugajoka kwa na nditha hii governor ibakurwa na deputy owe common factor kairi kimanto jau jampathuka iri no governor ukaigua kwina thina katikati ka governor na MPs wa juri ukairiri common factor kana common denominator kimanto jau ri ni governor na nduga juri atiri antu betu katukakara igita ronde tukina rurukono rwa governor na bo MCAs bethira bakerekana kabauyurirwe maru na nikyo nende bati kwithira bakiumira kia kwaria MCAs bena ogua that barwana mama kuti maendeleo za kuoneka ndene ya ward ciao na itwigitwe baba ingi muno para bageretie kurwanwe kwa end up that kuti development cigwitano ndomba kubuta Mutuma ubutana bara Mutuma arandikite
na uyo twa matrix tutesia kiwango kiu. Mubunge wa gĩcigo kĩa ubunge kĩatiania East Mpuru Aburi ethira kiumaira werune na ikira mutuma twithingia wirane ati amukaria mwanka muthia mutuma nawe nyambe ni murete ena bakasio no tunyake kwa right ile kiyeto na nyambele ile kiyeto ibo to kwa kwa mwanza keno menya maroba ya batire la kabale yene nya ego mutuma nawe wawe awano mumunyelete kero menya nya nimetume bila kwa mwanza kwa yoza akiama baiko nikigwichita vuguvugu kiumirana kuthetira ngabana kawira bu kadhaa na kumaneria munini wokie Mpuru Aburi augire mbukume gitara munya enga munya na njuri ciawe egwe gitara kiraito auga amburagia Mpuru Aburi ninge kwiro twathura muntu mwega miru Mpuru Aburi kathuri murungi ngugie kwe kurema tia kwejana mirango enyuma kweja gweketha bantu ethinkia bathukie thirikari na thirikari ere ukuthukia niyo yonga tegemeo ya mumi akiama bagita na mbere na kuwa baraba kuwa tambaru mutuma ntu ethinkia ni MCs bakai bara ni bakolotwa baraba nominate na bia kiama kia unda no ntu ukatega jamu kurungi utinda TV-ne ugwetwa Zibora atinda TV-ne lakini wa muthingata anominate getirwo akienda gecirioci anominatwo ni kiama kira kia unda no gatega unda nayo ni oe na senator nawe no kwenda gitiki kia ngabana kawira mwangasa borua ni kuthamwa kwa munini wa ngabana mutuma twethingia kumo bichinerari mwanka wiko bichinera nkoro cha kaunti ya Meru ontubura nindi ethirite akimera kia bone na kuwa kinya kinthame kwe maratathi yabata ethirite ya kiura ofisi ya deputy governor kuthamwa through document ira ndonere mitandaone nindetete ofisine Jumatatu na ndethira ofisi niaunirwe na document ciakwa personal na kinya inge cia kithirikari ira ciethaira cire ofisine ya deputy governor itekuo Nick Mburugu urawari MC wa Ndiankwene na kaitene kanende ni muthingati umunene wa ngabana Kawira Mwangaza amwe na rumano mwito bethira bakiuma ira werune na kumeneria bukatha miario eu to ithinkia amenyo bichi eu agwanera abunjerwe obichi twokara na mbungoro rubungoro rumwe rukara na deputy na rongero akaro bichine kire antu bara bathambagia nonto de muntu ura bakaranagia kana personal assistant twothambagia obichi muthambi areo na mubangi obichi wa document areo oretaga na thai kuraya muno miakene tiere wambirie kuwa ngaite bieyero bienene antonte wetu kuona tugita boya nonto Mheshimiwa Mpuru atwirire munya inkuru awitethia mutene yaringi atwira kiraito angano kuma ngaina awe seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi urakieni ne kike siasa onikete yawe mundura mukathaburu kingabana Kawira Mwangaza ethira akiuma era nakuwa we kakubia kakie ka oversight chicho katethira kakiuma mutwe oversight kugatire mbechira ngotetera seneti ke ya Meru wa imwanga thingatie na mbagikisha ni gwitango emwe Phineas Imana Garwe siasa Ndeto Cheweru.